Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Gyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na 2018 ning March ta praw 3 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Gareng Pawk Htoi kaw na hti shana tang dun mat wa na re. Myitkyina ginwang Chyum Jawng Yup Poi shiga. Myitkyina ginwang Hkalup Sasana Chyum Jawng Yup Poi lamang hpe, 2018 ning February 27 ya shani, Njang Dung Buga Hkalup Hpung hta galaw lai wa sai. Dai ning awng pru ai jawng ma ni gaw, Dip Min Diploma in Ministry Program rai lahkawng, Dip Th Diploma of Theology Program rai lahkawng hte, LTH Program hta marai 14, yawng marai 18 awng pru sai. Jawng yup poi hta ningtawn kasi lu ai jawng ma ni gaw, hpaji ningtawn kasi Academic Award hpe, Hkumdu Daran Hpang, Sumpyi Yang Buga, Putau Ginwang, ningbaw ningla kasi President Award hpe, Minla Lawn, Alang Buga, Putau Ginwang, Sasana ningli kasi Mission Award hpe, Gareng Manu, Hpundu Mare, Sumpraw Hkran ni hpe shagrau sai lam chye lu ai. Myitkyina ginwang Sasana Chyum Jawng hta, Dip Min Program hpe, hpung masha ni hte hpungtau ni a matu, shaning 9 October kaw nna, February laman, shata 4 hpaw nga ding yang re ai lam, Dip Th Program hpe 3 ning lung ra ai lam, matut nna, LTH Program hpe 4 ning, sharin shara aten hpring marai 10, aten chyen marai 16 hte sharin ya nga ai lam, jawng up Rev. Dumhpau Jaw Dim Tu hku nna shiga na lu ga ai. Manmaw ginwang Chyum Jawng Yup Poi shiga. Manmaw ginwang Mali Lang ngu na, Chyum Jawng Yup Poi hte jawng wang nnan hpaw poi lamang hpe, 2018 ning February 27 ya shani, Jai-it mare na jawng wang nnan hta, buga shagu na magam gun ni, hpung kanu kawa ni, hpung masha marai 3000 daram shang lawm ai hte galaw lai wa sai. Dai ning hta awng pru jawng ma yawng, marai 16 re ai lam, lamang hta mungga Rev. Dr. Zinhkang Lat Nawng, KTCS Nawng Nang, awng pru jawng ma ni hpe akyu hpyi shaman ya ai lam hpe, KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson ni woi awn lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Htingnai ginwang shiga. Htingnai ginwang a 27 lang na kasa hpawng hpe, 2018 ning February 27 ya kaw nna, March 2 ya laman, Mungyin buga hpung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta buga 27 kaw na kasa ni, marai 160 jan du tsup ai hte, ginwang kata matut galaw sa wa na sasana masing lam ni, 2019 ning hta Htingnai ginwang hpung shawa zuphpawng hpe galaw sa wa na lam, 2023 ning hta Htingnai ginwang 50 ning hpring, ja Jubli galaw na lam ni hpe, bawngban dawdan sai lam, Htingnai ginwang Muna Gyit Hkai hku nna shiga na lu ga ai. KBC laika hpaji sasana Numdaw Hkawng Lang ngu na jawng kawan shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw na galaw nga ai laika hpaji sasana jawng, 2017-18 jawng lung ladaw hta, Numdaw Hkawng Lang ngu na sa du kawan ai lam hpe, January kaw na February laman hta galaw lai wa sai. Kawan katsan da lu sai jawng ni gaw, Waimaw ginwang hta, Jubli, Hpung Mai Yang, Ningmaw Yang hte Mau Kyang jawng ni, Chihpoi ginwang hta Gamhkoi Myaw Maw Pa jawng, Htingnai ginwang hta Htaira Yang jawng, Samung ginwang hta Kawng Hkye jawng, Mungmau ginwang hta Loi Yai jawng ni re ai lam, kawan katsan ai lam hpe, KBC laika hpaji sasana likham, Sara Hpau Da Htoi San hte, Sara Maji Awng Mai Htaring Na, Sara Num Maran Seng Ja Htaring Na, Sara Num Htingraw Seng Ja Byin Htaring Na ni re ai lam, ap nawng sara sara num ni hpe kawan ai lam, jawng ma ni hte jawng hpe kawan ai lam, kanu kawa ni hte hkrum shanga n-gun jaw da lu sai lam, laika hpaji sasana likham, Sara Hpau Da Htoi San hku nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.